Ku ni ntlango lowukulu wa ku xixima n'wana wa n'wina. Malume Khoza Ruel u teke marito hinkwawo, se ni to brushela nje ehenhla. Eka n'wina Makhoza hinkwenu, leti loko xivongo xa wena xi vi xa ka Khoza, ti be xifuva u ku hi tswale nene. N'hweti leyi hinkwayo ya ka June 16 ni president ya tiko ra South Africa. Loko yi hele n'hweti leyi, ha ni ta nyiketa Zuma vupresident bya yena. Namuntlha i le Orlando Stadium wa vulavula, a nge vulavula nga ri khumbi vito ra mina, hikuva ndzi endle matimu. Loko mi suka lani mu ku hi ya vona Hector Peterson Museum in Johannesburg, mi ya voni ntirho lowu nga endliwa hi n'wana wa n'wina lani eLilidale. Lavo tala va ri ndzi tswariwe Kilidale, a ndzi tswariwanga Kilidale mina, ndzi tswariwe la Lilidale. Taleni ka matiko i nkama wa n'wana va nga hisi, a vo celela. Nkama wa mehe wu celeriwe kwalaya Mabarule High School a nga yima kona. Vana lava dyondzaka laha va dyondzele henhla ka nkava wa mehe. Lani n'wamuchaka ngetelo ka henhla ku ndzi bebula a ya wu celela kona. Eka masiku ya sweswi minkava n'we vo hisa le xibedhlele, hi yo mhaka leyi mi fambaka mi hisi swikolo. Se ya hi minkava va nga hisa vo celela, leswaku nghozi ya wena yi ta tshama kahle. Ndzi lava ku vula leswaku namuntlha hi heta 40 years, 40 ya malembe. Eka mina a hi hlwelanga, hambileswi vana va hina va nge vana va mina va ku hi hlwerile. Thulana i ri mi hlwerile, a va hlwelanga n'wananga. Vana va Israyele swi va teke 40 years hikuva va fika etikweni ra ntswamba ni vulombe, ndlela va nga yi voni. Thanks to my girl, come to me. Yo, a va nge he vonaki. Se na mina ke ndzi ri biblically 40 years leyi a ku ri ku va ni ta kumi ndlela ni ku baseliwa hi Xikwembu. Xikwembu a xo swi veka i ku za ku ta ntombi leyi ndzi nga yi khoma ni nga yima yona. Yi ndzi fonele siku rin'wana yi ku papa Nzima, ndzi ku hallo. A ku hi lava ku ta kwala ka wena ta haxa. Ndzi ku wena mana kumbe na Rosanna. Rosanna my girl, leswi nga swi endla swikulu ngopfu. Kusukela ndzi tirhe ntirho lowu, ndzi xiximiwile hi matiko yo tala, kambe Lilidale a yi nga se ndzi xixima. Namuntlha se ndzi xiximiwile. I mhaka ya munghana lonene. Loko hi hanya la misaveni a hi tshembaneni, a hi tirhisaneni. Munhu loyi a nga ni nyiko ya vutlhari a nyikiwe hi Xikwembu, a hi mi seketeleni. Ndzi kombela nseketelo ka n'wina hinkwenu mi nga lani. Munghana lonene a suka all the way, a suka kwale Petersburg, Polokwane, a ta ta fika la. Namuntlha a mi nga n'wi voni loyi ku ri Masana Sam Nzima i ni nyiko leyi kulaka mi yi tati misava hinkwayo. Ndzi tsakile loko ndzi vona leswaku lani Lilidale ma ndzi xixima, ndzi hanya kahle na n'wina, hi leswi swi lavekaka ka tiko hinkwaro. A ni ta ku yini loko matiko ya le handle ma ni xixima, mara lera la kaya ka me ri nga ni xiximi? Namuntlha leswi a ndzi fanele ndzi va le New York, hikuva va vone ntirho leyi nga yi endla yi tate misava hinkwayo, yi va tsakisa etikweni ra le USA. Buku yi tsariwile America hi Sam Nzima, documentary yi endliwile hi Sam Nzima. A ndzi fanele namuntlha ku ya simekiwa that documentary in United States of America. Xana mi nga ku yini loko tiko ra le Germany Berlin ntirho lowu ni nga wu endla yi ze yi thye vito ra xikolo yi ku i Hector Peterson High School? Lani ka hina ku thyiwe yini? A xi kona ni xin'we lexi kombaka ku ri se Mzima i wa la Livideni, a hi cheleni xilo lexi nga ta mi khumbula hi xona. I nkarhi sweswi munghana lonene u pfulile ndlela, hakunene we makomba ndlela. Ndlela wa yi komba ku ri vonani va ka hina, munhu loyi endleke history i faneliwa a tiviwa. Hambi swikolweni sweswi ku tsariwe xikambelo hi Sam Nzima. Un'wana ni tibyele leswaku a tsale xikambelo va ku Sam Nzima i tsariwe rini? Jeko loyi a nga swi tivi leswaku ni tswariwe rini la ka hina. Oh, mi ta luza eka examination xa ti xivutiso xexo. Hi lembe ra 1989 ku hume xikambelweni va vutisa va ku hikwalaho ka yini Sam Nzima a nga pfunanga Hector Peterson loko a fa va n'wi duvulile na? Nhlamulo u nge yi kumi hikuva a wu tshineli kusuhi na ndzilo. Ndzi rhambeni swikolweni swa ti-high school hikuva matiko man'wana ma ndzi rhamba ndzi ya dyondzisa hi June 16, kambe n'wina lava la kaya a mi voni nchumu. I ntiyiso, muprofete a nga khensiwi etikweni ra yena. Hi 2010 ndzi vitaniwile eGermany ndzi ya vulavula ni vana va xikolo lava nga Hector Peterson High School. Hi 2013 ndzi yile eBelgium ndzi ya vulavula ni palamende ya le Belgium. Hawu, gedle hlekisa za swi vona leswaku no la kaya nga ka hi tirhi ntirho wa yena. Lembe reri i ndzi rhambile gedle hlekisa epalamende ndzi ya dya na yehe hi bungitiya, ndzi swi vona leswaku hawu hi le mani xani ndzi za ta tshama na president. Ndzi huma ka dust yo fana ni leyi Lilydale, mananga ya kutani, kambe president ni xiximile. A va ni nyika hi 2013 i mfungho lowu nge Ikhamanga Award ku komba leswaku ntirho lowu ni nga wu endla wunene. Hi yo mhaka yeleyo ke namuntlha loko president a vulavula a ri le Orlando Stadium, me ndzi vulavula ni le Lilydale Stadium. I ta vulavula sweswi va ta hi byela va munghana wonene va ku yingiselani se wa vulavula president, mara ku ya sungula me the junior president. Hi marito lawa ndzi lava ku khensa eka n'wina hikuva kusukela ndzi la Lilydale a ni nga si tshama meyara wa mina a ta tshama na mina ka ndhawu leyi a voni mahlori la nga ma endla. Kunene loko u voni xanso lexiya onge a yo tiyimela ku ye tinhlampfu to dlula le henhla ka yena na me ti ndlule le henhla ka mina. Ndzi ponile ka midale namuntlha leri i nkomu ka munghana lonene marozana wa mina a tata le mbhonya hi xambulele a nga lavi ndzi tshwa. Marozana u nga ni khoti mhani, ni khensile, inkomu.